Phaidi chwng haino hai phai sokbaikha chini Takarjala bazar ni ungkulok bwkhak Ashram kami hinwi kaisa tongo. O Ashram kami ni bwskango ashram ni ungkulogo kaisa twisa tongo. O twisa wngkha Kondra twisa. Omo aswk khe twi bangkha, twimani twi lai tongwi nai Kondra ni twi lai manliya, ekbare par jora phai sokbaikha. Norok nukha na oro kaisa sorni bridge tongo. Omo tabuk no se nukjak liya. Hingkhe tabuk ayang twi nar bwkha wngya phano 15-16 poribar se family kawane. Aini borok rok tabuk yang bo phai manliya. Ang cameraman no koinai kisa zoom khaiwi ayang narni borok no kisa phunuk horani bagwi. Tabuk aswk kheno jwngjalo kwchajak, yangni borok bo ayango thangwi manya, ayangni borok bo yang phai manya. Ayang narni borok rok kintu borok ongkhornani bagwi kunu lama kwrwi tai. Saimaya tini horni chamung bahai, bobtwi soknai tamangnai, bihik khe ayango, bwsai khe yango, omo hai gotona wng tong tongkha, siri siri o wngkha aswk twi torya, kintu tabuk achomsa tori phaimani bagwi. Phaidi chwng ayang narni kwchajak khoroksa bai chwng kisa kok salainai. Acha takhuk, nini nok to ayang naro, nwng khe yang naro, nwng khe yang naro tangkhe sokbaikha? O, angni hostel o wngkha sok naharnani thangphuru, aphuru hwnkhe ayang se khapka jora twi, o hostel o se. Aroni bangkhrwi oro tubukha. Yang khe aphuru bahai nwng thangphuru? Aphuru khe thangphuru khe pul nukjak twi twi yasku jora wng tongta. Hwnkhe ang kunu mote khe makhak phaikha. Hwnkhe nwng tinta khe nogo thanai, boro thunai? Abo borjak thujora ang bo sai ma yang tongkha ta, takhuk bukhuk ma thunai bla. Belai uanamai singcha nai nai di, chwng sai mankha ayang narni borok yang naro pai phaimani yagulo tabuk ayang thangmaliya. Saimaya tabuk sorkar rok borokno bahai khe chamung nwngmung rinai, ayang naro bo kwbangma family tongmani ba. Phaidi chwng nailainai, ang koyo, chini o video no norok paiyasak nai tongdi, chwng khwna porjonto norokno video phunuk tongnai, norok o video paiyasak nai tongdi, skip rok ta khaidi, tai share rok khaidi, chini Takarjala, Jompuijala o boswk jotei bobo hai jwngjalo kwlai tongbaikha borok rok, aborok norokno chwng bebak pai phunuknai. Belai. Acha sir, tini to kwbangma jagani tini twi torma bagwi jwngjal kwlaiwi North Takarjala phai sokphaikha. Hwnkhe oro khe tam bo hai bebostha wngkha khe sagari sir. Naidi actually mo belai mormantik. Chini Takarjala area o ani constituency ni bisingo actually kwbangma jaga o tabuk camp khai tongo, prai sat atta jaga o camp wngkha. Tamoni bagwi hinmale continuously watwi phaimani yagulo. O saimano kwbangma jaga o tabuk nok paiwi borok rok bo thwikha. Ayang Santinagar o tini khoroksa chini borok thwikha twi kochogwi. Hwnkhe omo hai khe nok rok bai kuwagwi tongo ekdom. Tei flood bo belai wngkha kwbang. Hwnkhe chini oro chwng kaisa nw naikha prai chini o hostel para Takarjala ni. Oro prai wngya hwnkheno 80-90 ta family. Borok pura flood area o thang paikha. Amo rescue khaiya khe tubulai. Tei North Takarjala school. O jaga o prai wngya hwnkheno 120, 130 amo hai borok already sokpaijak. Hwnkhe omo special Takarjala area ni borok no o jaga sokpaio. Omoni bade bo taibo chwng taibo thang phaikha chini o Tuphanyamura Takarjala aro bo emon kha bo jotono maximum no twi habwi thangkha amo hai wngkha. Omo wngkha actually age chini area o prai 1993 rogo amo hai khe flood wngmani waisa. Hwnkhe tabuk kwbangma mal mata rok khoti wngkha, tini chwng naikha o hostel para rogo wak rok, tok rok ebong baksa kwmai thangkha amo hai kwbangma issues kwbangma tongo. Aboni bagwi tabuk prai wngya hwnphano Biddi Bazar, Sombar Bazar, hwnkhe Kendraisora, hwnkhe Tuphanyamura, hwnkhe North Takarjala, hwnkhe tabuk bo Jomoda, Uday Jomoda, komti jaga o camp wngnani suru ma khaikha se. Haiphano belai problem ni bagwi tabuk pura arrange khaipai manya kho. Tini horsa je amount ni chwng khailainai chini mantok khe chwng khailainai. Tini horo bo SDM bai kok salai already chwng khaikha. Chamung chamung ready khai tongo haiphano karon chwng tam hwnai bono SDM uphuru depend khaikhe bo chwng wngglak. Abo chwng nijeni kisa misa jeswk mansa baki arrange khaima chwng tabo salai tongo. Jeswk mansa kaisa wngya hwnphano borokno khechuri dal phano chwng ma charinai. Mai phano jeswk mansa chesta ma khainai. Abo, abono chesta khailai tongo. Omo jaga o tabo bo chini zonal, Sepahijala zonal, Takarjala o tabo chini borok tongkha prai 30 jona moto. Abono chwng rescue khai ar twi kwcharo khlai tongkha borok. Hwnkhe borok aro mal mata rok tangwi phaina soiliya, hwnkhe borokno chwng borokno bo chamung rwna nango. Tamoni bagwi kwbangma samung tongkho jehetu, hwnkhe khwna rogo chwng teibo aste aste kaham khe bo khainai systematic khailainai. Hwnkhe SDM song bo chesta khai tongo, chini official rok bo. Acha sir, hwnkhe tao kisa nini kok mwthakjak twi o Ashram kamini bo Prai 15 theke 16 poribar ayang twi naro kasajak. Khe yang naro bo borokni bwsa bihik bwsai rok bo yang naro phaijak. Khe aborok khe rescue de khaijak kha? Aborok motamuti hin khnama khe rescue khai tongo hinwi sao. Hwnkhe ang niji to sokya kho ah jaga o, kwbangma jaga o thangmung thangmung no. Tei asa khaio police rok kwbangma thangkha, chini rescue team bo thangkha. Moso paikhana hai ma tongo tabuk. Acha sir, hwnkhe tabuk tini horo oro to borok phailaikha, hwnkhe tini horni chamung ni bebostha khe bahai wngnai sir? Abono sai tongo, taisingo chamung bebostha chwng khai tongo. Hwnkhe SDM songno bo sajak already chamung ni bagwi. Haini bagwi bo chwng alada bhabe bo chwng chesta khailai tongo tabuk, tamo tamo chamung rimani. Acha sir, belai hambai.